Эх, ӕвӕдза, лӕджы бары куы уаид балцы ацӕуын дугты ӕмӕ заманты хсӕнты, ӕмӕ дзы уым ӕнусты арфы куы уаид нӕ бон бабӕрӕг кӕнын ирон адӕмы рагон фыдӕлты цард, фенын уыцы ӕмбисонды хъаруджын, фидыцджын ӕмӕ сыгъдӕгуд адӕмы. Ацы ӕмбисонды мӕсгуытӕ ӕмӕ фидӕрттӕ чи сарӕзта, ахӕм алӕмӕты куырыхон цардуаг кӕмӕн уыдис ӕмӕ дунейы ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы уӕздан ӕмӕ табуйаг ӕгъдӕуттӕ чи хъахъхъӕдта. Ирыстоны кӕмттӕ се ппӕт дӕр сты амӕй-ай цымыдисагдӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ уыимӕ сусӕгдзинады фӕлмӕй ӕмбӕрзт. Кӕй бон нын у зӕгъын, цал мин азы размӕ равзӕрдысты Хуссары ӕмӕ Цӕгаты нӕ ӕвӕджиау сыгъдӕг ӕмӕ ӕргом дзуӕрттӕ. Кӕд самадтой фыдӕлтӕ Урсдоны ӕмӕ Дзывгъисы фидӕрттӕ, Дыгургомы Рӕфты мӕсыг, Багъайты бынӕттӕ ӕмӕ Гӕлиаты галуантӕ. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ ирон адӕм уал мин азы дӕргъы кӕй хӕссынц сӕ зӕрдӕйы фидар бастдзинад сӕ нӕрӕмон фыдӕлтимӕ, ӕмӕ ма сӕм алы фыддугты сӕрты хизгӕйӕ уӕддӕр кӕй фӕхӕццӕ ӕрвон нӕртон адӕмы тугӕй. Уыцы туджы фӕрцы фыдӕлты фарн абон дӕр фидар тӕгтӕй бӕтты ирон лӕджы зӕрдӕ йӕ фыдӕлты уӕзӕгыл ӕмӕ йӕ цыфӕнды дардӕй дӕр фӕтындзын кӕны йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Уымӕн та мах ногӕй уыдыстӕм ӕвдисӕн нӕ рагон фӕрнджын бынӕттӕй иу Фӕснӕлмӕ ӕмӕ йӕ кадджын дзуар Нӕлызӕды бӕрӕгбонмӕ цӕугӕйӕ. Бӕрзонд хохӕн йӕ тӕккӕ цъуппыл ис Нӕлызӕды рухс кувӕндон. Йӕ рагон дуртыл дугты тымыгътӕ ныууагътой цымыдисаг нывтӕ. Заманты фӕд баззад йӕ бӕстыхайы амадыл. Бӕргӕ, бирӕ цыдӕртӕ нын радзуриккой ацы къултӕ, дзурын куы зониккой, уӕд. Бӕргӕ куы уаид нӕ бон фенын, ардӕм уӕлӕрвтӕй цы диссаджы сыгъдӕг ӕрвон тых ӕмӕ рухс цӕуынц, уый. Ӕмбисонды табуйаг уаз бынат у Нӕлызӕды кувӕндон. Фыдӕлтӕ ам хъӕрӕй дзурын дӕр нӕ уӕндыдысты. Ардӕм цӕугӕйӕ сӕхи рагацау бӕстон цӕттӕ кодтой, дардтой ком, ӕмӕ сын ӕргом ӕххуыс кодта сӕ кадджын дзуар Нӕлызӕд. Адӕймаг ацы рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы ахӕм уаз бынаты уӕвгӕйӕ ӕваст банкъары, Хуыцау куыд бирӕ радта лӕгӕн, ӕмӕ куыд ӕгӕрон у йӕ уарзондзинад, ӕмӕ куыд ӕвидийгӕ у йӕ тых ӕмӕ куыд бирӕ у йӕ бон, ӕмӕ нын куыд хъусы нӕ куывдтӕ. Рагон замантӕй абон онг Нӕлызӕды кадджын дзуарӕн лӕггад кӕнынц Фӕснӕлы хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уырдыгӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ. Ирыстон зӕдбадӕн у. Алы хъӕуӕн дӕр йӕхи зӕд у ӕмӕ йӕхи адӕмы уыцы йӕ бынӕй чи рацыди, уыдонӕн ӕххуыс кӕны. Уыдон дӕр алы аз ӕрбацӕуынц. Раздӕр-иу хъӕу ӕрӕмбырд сты, нывонд-иу скодтой гал куывдӕн, ӕмӕ-иу уӕд уый авгӕрстой, ӕмӕ-иу ссыдысты уӕд кувӕндонмӕ, ӕмӕ-иу уым сӕхи бафӕдзӕхстой. Ачкоми адӕм дӕр Дигора кӕдзосӕй цудӕнцӕ, кӕдзосӕй алкӕддӕр изӕди размӕ, кӕдзосӕй бацӕуӕгъӕм адӕймаг. Ма еци стур дзӕбӕхдзийнадӕ ба ӕрмӕст хӕппӕлӕй кӕдзос нӕ, фал бауӕрӕй дӕр, удта ӕгъдауӕй дӕр фудниуӕзтӕ си некӕд кодтонцӕ, ковгӕ ба бӕгӕнӕй кӕнунцӕ. Фӕснӕлы хъӕуӕн йӕ ном дӕр дзуары номӕй рацӕугӕ у, уымӕн ӕмӕ рагон хъӕу кӕддӕр ӕрбынат кодта дзуар цы рагъыл ис, уымӕн йӕ фӕстӕ. Дзуарӕн йӕ разӕй та ис Гӕлиаты хъӕу, ӕмӕ ма уый хуыдтой Разнал дӕр. Фӕстӕдӕр, ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ кӕнынмӕ ардӕм бельгиаг капиталисттӕ куы рцыдысты, Уӕд уыдон сарӕзтой Уӕллаг Фӕснӕлы цӕрджытӕн сӕ рагон уӕлмӕрдтӕ кӕм уыдысты, уырдӕм хӕстӕг фӕндаджы был ног цӕрӕнбынӕттӕ, хӕдзӕрттӕ, дыууӕуӕладзыгон фабрикӕ. Ӕмӕ уӕд Уӕллаг Фӕснӕлы цӕрджытӕ уырдӕм сабыргай лидзын райдыдтой ӕмӕ афтӕмӕй сӕ рагон цӕрӕнбынат сафтид. Абон дӕр Дӕллаг Фӕснӕлы цӕрынц 12 хӕдзары. Раздӕр нӕ хъӕуы Фӕснӕлы нырӕй уӕллаг Фӕснӕл хонынц, фӕлӕ уӕдӕй просто Фӕснӕл хуыдтой. Уым цардысты Агънатӕ, Баликъотӕ, Тауаситӕ, Уӕхъазтӕ, Мырзахъултӕ, Катаутӕ, Гогунитӕ, Тепсихъотӕ, Тебецатӕ. Ма си федар адӕн цардӕй, федар, бӕрзонд, асӕй, еуӕхӕн хъаурӕгин адӕн. Уӕхӕн адӕн си не гурдӕй ма е къулух ка адтӕй, е сӕйгӕ ка адтӕй, фал си ӕнӕнез федар адӕм игурдӕй ами. Ма уотӕ зӕгъиуонцӕ, тӕходуй ма кизгӕй уотӕ кови, кизгӕн кови, фӕснӕйлӕгтӕ корӕг фӕууодзӕнӕй. Дыгургомы цард тынг раджы кӕй равзӕрд, ууыл дзурӕг сты комы алы кӕрӕтты бӕрзонд мӕсгуытӕ, фидӕрттӕ, галуантӕ ӕмӕ зӕппӕдзтӕ. Уӕлдай цымыдисагдӕр у Фӕснӕлы авдфисынон ӕмӕ авдкъӕпхӕнон сӕримӕ арӕзт зӕппадз. Ахӕмтӕ Ирыстоны ис ӕрмӕст цалдӕр раны. Таурӕгътӕм гӕсгӕ, незаманты ацы бынӕтты цардысты Нарт ӕмӕ Царциатӕ. Уый фӕстӕ дзы ӕрбынат кодтой ныры фӕлтӕры фыдӕлтӕ. Фӕснӕл хауы Тъӕпӕн Дыгуры Махческы зылды хъӕутӕм. Уыцы хъӕуты мыггӕгты рагфыдӕлыл нымад у Астан. 1870 азы уырыссаг ахуыргонд Пфаф ныммыхуыр кодта, зӕронд адӕмӕй цы таурӕгъ фехъуыста Астаны тыххӕй, уый. Уымӕ гӕсгӕ рагон заманы ам ӕрцард иу лӕг Дигор. Уымӕн уыди фырт Дзамболат. Дзамболатӕн уыд фырт Астан. Астан ӕрцард Махческы ныгуылӕны фарсы рагъы сӕрыл ӕмӕ дзы самадта галуан. Абонмӕ баззад йӕ ном Астани Къубус. Фӕстӕдӕр уым цы мӕсыг баззад, уый хонын райдыдтой Абысалты мӕсыг. Астанӕн уыд аст фырты. Уыдонӕй рацыдысты мыггӕгтӕ Тауаситӕ, Охъазтӕ, Цъоктӕ, Дзапартӕ, Гӕбыстӕ, Цъебойтӕ, Налотӕ, Скъодтатӕ. Ӕмӕ уыдон бындур ӕрывӕрдтой хъӕутӕ Уӕхъӕц, Скъодтати хъӕу, Хъалныхътӕ, Мастенока ӕмӕ ӕрцардысты Фӕснӕлы. 1899 азы Уӕллаг Фӕснӕлы уыдис 27 хӕдзары ӕмӕ дзы цардис 205 адӕймаджы. Кӕрӕдзей гъӕуай кодтонцӕ, кӕрӕдзей нимадтонцӕ. Ӕндӕр рауӕнӕй кизгӕ нӕ курдтонцӕ. Ӕрмӕстдӕр мед зӕнхӕ. Ма сӕмӕ уотӕ загъд уотӕ дзорионцӕ хестӕртӕ, багъӕуай кӕнӕ дӕ зӕнхӕ, дӕ тог ӕндӕр тогӕй багъӕуай кӕнӕ, багъӕуай кӕнӕ де взаг, дӕ истори багъӕуай кӕнӕ. Цардӕнцӕ раздӕр хеуӕд багъеубӕл дзурдтонцӕ нӕ хестӕртӕ, ма нӕ бон куд ӕй уотӕ архайӕн, иннетӕ дӕр гъӕуама уотӕ архайонцӕ. Ӕгъдау багъӕуай кӕнун. Ардигӕй берӕ кадгин лӕгтӕ рацудӕй. Ами цардӕй Агънатӕ. Ма Агънатӕ кадгин муггаг. Нуртӕккӕ Ирмӕ бафтудӕнцӕ ма уем цӕрунцӕ, фал етӕ ардиги рацудӕнцӕ. Еци кадгин лӕгтӕ. Мах муггагмӕ ес кадгин лӕг. Аци гъӕуӕй рацудӕй Тавасти Сосланбек, Дафай фурт, лауреат государственной премии, ами райгурдӕй. Абон ма Фӕснӕлӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕ иууылдӕр иумӕ ӕрбамбырд вӕййынц сӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрмӕст сӕ кадджын дзуары фӕрцы. Ам ӕхсызгонӕй сымбӕлынц кӕрӕдзиуыл, фӕцин кӕнынц, фӕмысынц сӕ ивгъуыд бонты цард ӕмӕ ӕнӕмӕнг фӕхайджын вӕййынц сӕ фыдӕлты миназон фарн ӕмӕ кадӕй. Алли анз дӕр ами фӕууй бӕрӕгбон. Ковӕн Нализӕтмӕ. Нализӕт адтӕй хестӕр изӕд кӕд ескӕми равзурстӕй мӕнӕн нӕ Дигоргоми нӕ Иристони хеуонӕн ӕмбал адтӕй. Ма имӕ кувтонцӕ гъӕутӕ дӕр, бийнонтӕ дӕр, ӕнӕуой ӕрбацӕуӕг адӕн дӕр. Нализӕди ковӕндон адтӕй кадгин. Ма си адтӕй еуми бунат дӕр, ковӕндонӕ бунат, нур нихӕлцӕгтӕй. Ма уобӕл дӕр дзубанди кӕнӕн, дзорӕн, цӕмӕй исаразӕн нӕуӕгӕй зӕгъгӕ. Фал уотӕ уотӕ нӕ хъаурӕ нӕма ӕй. Ма имӕ цудӕнцӕ ардӕмӕ ковунмӕ, ковгӕ ба кодтонцӕ уобӕл ма син, цӕмӕй кӕстӕр фӕсевӕди гура фулдӕр нӕлӕстӕг, нӕлгоймӕгтӕ еумӕ кувтонцӕ. Ма цудӕнцӕ силгоймӕгтӕ дӕр, нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Цудӕнцӕ Уӕллагирӕй, Стурдигорӕй, Задӕлескӕй, иннӕ гъӕутӕй Донифарси еумӕйаг ковӕндон адтӕй. Ма езотӕ фӕххон Дигори изӕдӕй. Дигори нализӕдӕй. Фал беретӕ баутфӕзонцӕ просто нализӕд, ӕнӕуой нализӕд Нализӕдӕй уӕлдай ма уӕртӕ гыццыл дӕлдӕр гыццыл хӕдзар уыди, Аларды кувӕндон уыди. Ӕмӕ иу гыццыл, ӕз дӕр ма гыццылӕй кодтон, уырдӕм нӕ арвыстой. Ӕхцатӕ, лыстӕг ӕхцатӕ йедтӕ. Уым бакуывтам. Значит, уӕлӕ ма уым ис Елӕй кувӕндон, уӕлӕ уӕлдӕр. Ачи бон устур бӕрӕгбонӕй Дигоргоми Нализӕди бӕрӕгбони туххӕй адӕн ӕрӕмбурд ӕнцӕ. Ами нӕ фидтӕлти фидтӕлтӕ цардӕнцӕ ӕма ӕвӕдзи лӕгъуз нӕ цардӕнцӕ. Берӕ муггӕгтӕ си рацудӕй. Махачи бон ба хеуй ӕрӕмбурд ан ма хеуй нон иссерӕн Нализӕди нон. Ма фиццаг хаттӕн ӕз ба кумӕ фӕдзӕгъунцӕ уотӕ. Фал ку рбацудтӕн хеуӕт мин мӕ уод цума байгон ӕй. Еутӕмӕ фӕккастӕй утхунӕмӕ уолӕфгӕ дӕр адӕймаг ами хуӕздӕр кӕнуй. Тавӕджи нӕ федтӕлти уӕзӕ каедӕр нӕбал ардӕги рахуӕцуй. Емӕй бал архайджан ӕма фӕстӕмӕ дӕр ахеддӕр куд цӕун ардӕмӕ, нӕ кӕстӕрти дӕр куд исахур кӕнӕн, куд чинамонӕн хуӕнхти куд хуарз адтӕй, уой, куд цардӕнцӕ, уой, цӕмӕй сӕхуӕдтӕ дӕр архайуонцӕ, уобӕл ма ахур кӕнонцӕ сӕ бӕстӕ. Уой туххӕн ӕма махӕй ку нӕ бакӕнӕн нечи гъуддаг, уӕд ӕй мах фӕсте ба неке балес кӕндзӕй. Беретӕн ӕнхус кодта, беретӕн ӕнхус кодта. Зонун ӕрмӕст ӕз нӕ, фал беретӕ зонунцӕ. Ардӕмӕ цӕуонцӕ, ма син анз рацӕуидӕ, ма син фурт райгуруй. Хабӕрттӕ ӕз зонун хабар. Раздӕр-иу хъӕубӕстӕ иумӕ ссыдысты рагъы сӕрмӕ ӕмӕ уым ӕххӕст кодтой сӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Фыдӕлтӕ-иу цыдысты дзуары бынмӕ аив, ирд, урс дарӕсы, даргъ дыстимӕ, сылгоймӕгтӕ сӕрбӕттӕнты. Кувгӕ та кодтой ӕрмӕст бӕгӕныйӕ. Абон нӕлызӕды бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм ӕрбынат кӕнынц дзуары рагъы бын фӕзуаты. Уырдӕм райсомӕй раджы бӕрӕгбоны фысымтӕ ӕрбаласынц нывонд галы, уым акусарт кӕнынц нывонд фысты. Кусӕрттӕгтӕ ӕрбаласынц дзуармӕ, хъӕбул курӕг чи рбацӕуы, уыцы бинонтӕ дӕр. Сӕ куывд куы фехъуысы ӕмӕ сын лӕппу куы райгуыры, уӕд ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл ноджыдӕр ссӕуын кусӕрттимӕ дзуармӕ. Уыцы амондджын лӕгтӕ сӕхиуӕттимӕ схӕссынц сӕ кувинӕгтӕ рагъы сӕрмӕ ӕмӕ уым фӕкувынц. Ача ӕгъдау ба рацудӕй Годзойти Руслани хӕдзарӕй. Фуртин райгурдӕй. Ма мах ӕгъдау ба уотемӕ фурт ку райгуруй, уӕд ӕртӕ анзи гъуама мӕнӕ бунатмӕ ӕрбацӕуай, ма ӕгъдау схӕссай, косарт ракӕнай, ӕртӕ фӕрске хӕццӕ цӕуай. Ма мӕнӕ Руслан, мӕ кӕстӕр ӕнсувӕр, ма ӕгъдау кӕнуй хачи бон дӕр. Е ма хуӕздӕр кӕмӕн байанхус кодта, нӕ теуин балкудон теухунӕн. Амин! Куывды фысымтӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ ӕрӕвӕрынц иумӕйаг куывды фынгтӕ. Кувинӕгтӕ куы сцӕттӕ вӕййынц, уӕд куывддон адӕмы номӕй цалдӕр минӕвары арвитынц рагъы сӕрмӕ, дзуармӕ. Иннӕтӕ та, нӕлгоймӕгтӕ хицӕнӕй, сылгоймӕгтӕ хицӕнӕй ӕрбадынц куывды фынгтыл. Ачи бон ӕрӕмбурдан постоянно ном иссеруни туххӕй, фалӕ фиццагидӕр ракобӕн Хуцауи туххӕй, Устур Хуцауӕн табу уӕд. Постоянно гъӕу фӕргун гъӕу адтӕй, берӕ хуарз адӕм си цардӕй. Ӕма ечи фарнӕй хайгун куд уайтӕ, уӕ еугурдӕр. Еуӕхӕн амонд уӕд. Ачи бунӕттӕ кай хеуонӕн алкӕддӕр ковджинан, уой туххӕн ма хӕрдӕги рацудӕй махӕн нӕ цард. Удта ӕвӕджи нур дӕр ма цӕуй есе къанау, есе къанаубӕл ӕвӕджи цӕуй хеуӕхӕн хъаурӕ, ма е хъаурӕ кай нин куд ӕнхус кӕна изолдӕри царди, уӕхӕн амонд дӕр нин Хуцау раттӕд. Мӕнӕ ами ачилон берӕ адӕн ӕрӕмбурдӕй. Ма ечи адӕн дӕр ма имӕ ковдзӕнцӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ лизӕди нони ердзӕнцӕ. Ӕма не гасемӕн дӕр Иристони бӕсти кадӕриддӕр цӕруй, хеуонӕн куд банхус кӕна, уӕхӕн амонд нин Хуцау раттӕд. Мах ба куд некӕд иронх кӕнӕн хачи бунӕттӕ, уӕхӕн амонд махӕн дӕр Хуцау раттӕд. Фиццагдӕр нӕ кӕстӕрти сахур кӕнун гъӕуй, ӕвӕдзи, ӕгъдӕуттӕ изолдӕр куд хӕссонцӕ, еуӕбӕл. Ирон адӕмӕн Хуыцау радта уыйбӕрц кувӕндӕттӕ, ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл алы мыггаг дӕр ӕнӕмӕнг у кӕцыдӕр дзуарыл фӕдзӕхст. Ӕмӕ уыцы ӕвӕджиауы ӕрвон фарны фӕрцы абон дӕр алы ирон лӕг баст у йӕ табуйаг хӕхбӕстыл. Ирон адӕм хуссарӕй, цӕгатӕй, ирӕй, дыгурӕй уарзынц сӕ фыдыуӕзӕг, кад кӕнынц сӕ дзуӕрттӕм. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы уарзондзинадимӕ ма мах не ппӕт дӕр зӕрдиагӕй куы тырниккам, нӕ фыдӕлтӕ куыд сыгъдӕгӕй ӕххӕст кодтой сӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ, уымӕ, уӕд нын хуыздӕр арфӕ ӕмӕ ахъаз бакӕниккой нӕ кадджын дзуӕрттӕ ӕмӕ не сфӕлдисӕг иунӕг кадджын Хуыцау.